siis erialad, millega tegeleda siin keskuses? Et meil on tõepoolest pakkuda õppimisvõimalusi väga erinevate puuetega inimestele, nii siis nendele, kelle erivajadused seisnevad intellekti puudes, kui ka siis nendele, kes igapäevaseks toimetulekuks vajavad füüsiliselt suurt kõrvalabi. Ja õppimisvõimaluste valikul või soovitamisel arvestame loomulikult iga õppijakandidaadi enda soovi kõigepealt. Ja seejärel on iga õppijakandidaat oodatud siis niisugusele vastuvõtu hindamisele või uuringutele, kus ta siis kohtub meie spetsialistidega ja samuti on tal võimalik teha ka siis töökatse, kus sellest proovile panna siis soovitud erialal. Ja nende uuringute ja töökatse tulemusele annab siis meie spetsialistide meeskond oma soovituse, mis võiks olla kõige sobivam kursus või eriala just sellele inimesele. Kas võib üldse olla nii, et inimestel võivad olla näiteks mingisugused vastunäidet üldse tööle või siis alati võib leida mingisugust tööd? Et üheks dokumentiks, mida me ootame lisaks avaldusele ja ankeedile, on siis kindlasti ka arsti tõend, et töötamine valitud erialal ei oleks vastunäidustatud vastavale tervislikule seisundile. Et, ja kindlasti me püüame nagu õppetöös olla väga paindlikud ja arvestada pidevalt siis seda, et inimesele ei oleks sellest õppetööst kahju. Ja samuti on, noh, mis on just meie maja eripära, on see, et õppijal on siis võimalik osaleda lisaks õppetööle erinevates teraapiates ja toetavates rehabilitatsioonitegevustes, mis siis peaks just tema tervist toetama, et ta vastu peaks. Kas te võisite anda näiteks ülevaadet, kui saab, kui palju inimesi on praegu siin keskuses õppetuubades või siis kuidas muutus nende arv läbi aegade? Et praegusel hetkel meil on 112 õppijat ja viimaste aastate jooksul on see õppijate arv olnud suhteliselt sama. Järgmisest õppeaastast on meil planeeritud kahe uue õpperühma avamine. Tahame avada siis arvuti kasutamise kursust, mis on mõeldud neile inimestele, kes on põhiharidus omandanud lihtsustatud õppekava alusel. Ja samuti on meil plaanis siis koostöös Haapsalu kutsehariduskeskusega avada abikokka erialal kutsehariduse omandamise võimalus. Ja sellega seoses siis suureneb järgmisest aastast ka meie õppijate arv. Kas siin toimub on eesti keeles või on ka vene keeles? Praegu toimub õppetöö ainult eesti keeles, küll aga me oleme võtnud neid õppijaid, kelle emakeel on vene keel, õppima meie õpperühmadesse. Ja nad on päris ilusti sinna integreerinud ja omandavad selle paari-kolme aasta jooksul, mis nad siin keskuses on, ka ilusest eesti keele. Ja järgmisest õppeaastast meil käivitub koostöö ka Õismäe kooliga, et me hakkame ühel päeval nädalas pakkuma nende õppijatele siis venekeelset niisugust eelkutseõppe võimalust. Et nende kooli õppijad, kes siis on toimetuleku õppekava alusel õppivad ja on siis lisa aastal seal koolis, et nemad saavad ühel päeval nädalas hakata käima siin Astangu keskuses ja omandama praktiliseks eluks olulise oskuse. Vaadata praegust majanduslikku olukorda, siis paistab nii, et isegi täiesti terved inimesed kaotavad tööd ja töötleid on raske. Kuidas on olukord just puuetega inimestega? Kas neil on alati vaja mingisugust abi või kui tihti nad üldse saavad leida tööd? Et kahtlemata on praeguses majanduslikus olukorras ka puudega inimestel keerulisem tööd leida. Ja eelmise aasta lõpetanute kohta on meil olemas juba ka küsitluse tulemused, et kui paljud neist on tööd saanud. Ja praeguse seisuga siis 40% eelmise aasta lõpetanutest töötab.
ja võib nii öelda küll, et enamasti nad ikkagi vajavad tuge tööle rakendamisel ja selleks on meie keskuses siis olemas tööhõive spetsialistid, kes toetavad nii meie lõpetajaid kui ka kõiki vilistlasi, kes võivad siis tagasi pöörduda ka 5 aasta pärast, kui neil abi on vaja. Aitäh teile!